Sebelum lo ngomong gua mau tanya, ini pacar lo? Iya. Lah, Pacar lo? Pacarnya, Bang. Lo pacarnya dia? Pacar dia. Lo cakep-cakep mata lo terbalik. Ketemu lagi. Liatin gue dong. Gue cakep nggak? Nah, assalamualaikum. Sekarang pagelaran Lenong Cagar Budaya tentang dengan judul Ramai Ame Julia itu udah episode kedua. Bagaimana ceritanya? Mendingan langsung aja lihat daripada ceritain kan nggak seru juga ya. Wassalam. Cek, cek. Halo, halo. Bang, Apaan sih, Neng? bang, Apaan? bang, Apaan? Ajak apa saya, bang? Ajak kemana? Ke Bekasi. Ke Bekasi ngapain? Lah, kapan di Bekasi ada bajar? Ada bajai. Bajar. Oh, bajar. Nah, ajak apa bang? Lagi abang kalau jalan sama saya ya, Oh. koretnya minta ampun. Segala Sedikit. jalan saya cuma dikasih air putih sama proma. Lah, kapan lu waktu jalan perut lu nyut-nyutan, sakit emah. Lah iya, Gitu. Naik motor bang ya. Oh. Kapan saya kedinginan ya, takut Oh. masuk angin. Ngapa dikasih tolak angin? Lah, kapan emang lagi kriya makanya dikasih tolak angin, masih dikasih bubur. Lu bang, kalau begini ceritanya, Babe bagaimana mau nyetujuin kita ini? Lah bukan apa-apa, Neng. Nih, sekarang abang ngajak jalan-jalan ke mall. Mm-mm. Ya katanya mau minta beliin spaghetti. Neng mintanya di mall kue cucur. Lah kagak ada kue cucur. Dan apa bang? Kita Ah. kan kudu lestariin budaya makanan Betawi. Ya, emang iya sih benar gitu. Sekarang gini aja deh ya. Nah, ntar Neng abang ajak ke bazar. Nah, abang ajak ke bazar. Iya. Ya. Pokoknya itu ada dagang apaan aja. Pokoknya tenang aja Neng, tinggal tunjuk. Beneran bang? Mau pengen ono tinggal tunjuk. Sepatu, Tinggal tunjuk. wedges, Kue tinggal tunjuk. dibayar kagak? Tinggal tunjuk. Lu mah korek banget dah ah. Apa apa ngomong apa tinggal tunjuk. Ngapa dulu gue nerima dia? Neng, Neng usah begitu nih, biar begini nih Neng ya. Ya kita tuh ibarat kata nih, Neng, gado-gado di atas panci. Ya iyalah gado-gado atas panci, lo Ah. udah gitu. Abang Aliando, Neng Prilly. Bisa aja lu air bajigur. Neng mah apa liatin bajigur, bobokan. Kalau misalnya ke rumah bisa kagak berani ngomong sama Baba? Ngomong sama Baba. Iya. Nah, itu dia Neng. Tuh sebenarnya cinta abang teh tulus sama Neng. Eh, gokil cuman lu begini Bang. nih, kira-kira apa namanya babe ini tujuan abang deh ya? Lah makanya yang gentle jadi laki. Lu mah ke rumah bukannya bawa makanan, lu bawa tangan kosong. Gimana diterima? Lah ngemis kali ah, bisa aja Neng gitu. Pokoknya mana ya, ya biar kata babe Neng gak nyetujui abang, ya abang tetap pertahanin. Iya bang. Ya, oh, Masa dah. ada tiang listrik abang naikin. Iya. Oh, kabelnya abang kepang-kepangin. Iya. Biar kata semua orang tuh nggak nolongin, Heeh. ya abang tetap pertahanin. Masa bang? Cinta abang sama Iya, Neng. iya, bisa aja daki. Ah, makin cinta aja gua jadinya bang. Bang, tapi Iya. ngomong-ngomong saya mau ngomong nih bang. Lo mau ngomong? Iya. Ngomong apa? Saya lagi bingung yang Hmm. katanya sekarang ada perubahan undang-undang nih bang. Perubahan undang-undang. Mm-mm. Tentang apa itu? Nah, tentang organisasi masyarakat. Oh, tentang organisasi masyarakat. Nah iya, abang paham kagak kira-kira? Kalau soal itu mah jangan ditanya. Emang abang paham? Pokoknya jangan ditanya. Abang paham kagak? Abang banyak. Astagfirullahaladzim. Abang sih cuma denger-denger doang, Neng. Gitu, Itu abang juga. pacar lu, Bang. Emang lu ngomong bukan pacar ngapa? Iya, gua udah tendang ke buang ketol. Lu bisa main bola apa? Jadi gimana? Ya nggak gimana-mana kalau soal apa namanya undang-undang itu ya, tentang penetapan peraturan ya. Iya. Abang benar-benar agak paham nih. Kagak paham. Oh, yang abang paham paling cuma pilkada. Bagaimana tuh? Iya kan kedengar-dengar juga ada mau pilkada nih tahun 2019. Pilkada. Nah, gimana tuh, Bang? Yang ngomong-ngomong ada pilkada damai. Pilkada damai. Itu juga abang kurang paham juga nih. Ya, lu apa yang dipaham sih, Bang? Nah, lu kagak paham. Ah, Yang heran. Neng, Neng, Neng. Ini abang bilang nih, Neng. Ini yang kata kalau umpamanya orang-orang nih. Neng. Iya. Neng, yang kata orang-orang begini nih, masak air setengah matang. Cek. Masak air melodoh kali, Bang. Yang masak air setengah matang, masak air setengah matang. Sebelum gua ngomong gua mau tanya, ini pacar lo? Iya. Lah, Pacar lo? Pacarnya, Bang. Lo pacarnya dia? Pacar dia. Lo cakep-cakep mata lo terbalik. Lo masa model begini lo pacarin? Yang model begini mah jangan kata orang ya, ayam aja juga gedek. Ya Allah, Bang. Masak air. Biar matang. Cakep. Masak air. Biar matang. Pindah kemari Antv. Jemur batik di atas papan, ambil benang di dalam peti. Cakep. Kamu cantik, Bang Opi tampan kayak Anang sama Ashanti. Bisa aja, Bang Opi. Tadi gua denger-denger lo ngomongin apa? Berhenti, berhenti. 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 Berhenti napas. Senang amat lo. Tetangga mah kagak tahu apa-apa, kita mah lagi puyeng aja. Dia mah senang mainin musik, dia nyanyi-nyanyi, dia girang-girang. Kita mah di sini lagi mikirin mana hidup duda, bini kagak. Iya kan? Kerja jadi ojek online belum apa-apa udah dikeroyok sama supir. Muka gua hancur ya. Iya. Tapi gua kagak nyombong gua. Biar gini-gini juga dulu gua punya kebisaan. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Lah siapa di lah? Salah jadi. Ada juga saya yang nanya. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa sih? Mata lu budek. Palanya getok. Pantatnya teken. Bukan pantat itu bego, pantat mic. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa sih? Udah perlu apa? Lah katanya ada yang datang, ada yang nanya. Oh iya ya, aku lupa. Gua nggak punya duit, ini kontrakan gua, dia nggak bayar-bayar, sekalian buat ongkos. Suaranya kayak Apa? Suaranya kayak juragan Nabi nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Miskin betah banget lo. Miskin dirawatin, goblok dicangkok. Iya emang udah miskin bawaan dari lahir, Bang. Saya Udah 3 bulan lu kagak bayar. Ya itu baru 3 bulan, Bang. Hah? Itu baru 3 bulan. Jangan sampai keparanin kolektor lu. Apa? Kolektor. Kolektor. Iya. Itu yang suka nagih-nagih. Hah. Debt kolektor, kolektor. Orang kaya ngomong salah. Gua mau orang kaya ngomong apa itu bebas. Ya, tapi salah nyebutnya. Bayar. Deh. Kalau lu kagak bayar, angkat kaki. Barang lu semua. Lah, angkat kaki. Bareng. Bukan bareng itu. Eh. Ini yang mana sih? Mati gila kamu. Ngapa? Hah? Bahasa kegedean. Wah, gitu ya. Lu mau bayar apa kagak? Bahasa kegedean. Iya, maksud saya juga saya mau bawa. Jangan janji-janji mulu. Gue udah tahu banget orang miskin janji aja bisanya akalnya supaya dikesian. Muka lu bukan muka kesian, muka nyebelin. Lah, muka orang sampai hancur amat gua ya. Gua bikin rumah bukan pakai daun, pakai duit. Ngontrak gua udah kasih keringanan, udah bulan-bulan kagak bayar-bayar. Emang rumah bapak moyangan lo? Saya juga baru mau bayar. Makanya lu kagak bisa bayar kontrakan, mati. Pas selawat lu kumpulin, Dan kalau selawatnya udah ngumpul, ngambil motor. Dah di selawatan orang bakal DP motor. Cepetan bayar. Saya pengen bayar, juragan, cuman bagaimana ya? Ya udah, alasan orang miskin tuh mah. Saya mau bayar, saya mau bayar. Nah, sekarang mana? Iya, maksud saya, ini kan 3 hari lagi nih saya nih, Ngapa 3 hari lagi? Tanah saya udah dipatok, Oh, dipatok mau dijual. Dipatok, Dipatok mau dijual. Dipatokin ayam, tuh. Wah, ledek nih, ledek. Bar, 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 orang kaya diledek, bar. Tahu ah, gelap, biarin amat deh. Tanah nyampe kemarin hari tanah. Apa yang mau dilihat di tanah? Katanya mau nyari tanah kok kontrak. Saya mau bayar, juragan. Gua kasih waktu 2 kali 24 jam. 2 hari berarti ya? Enggak. 24 jam aja. Nah, tadi 2 kali 24 jam. Kalau sampai besok gua lihat lu masih nongkrong di sini, Hah? Jangan salah, gua bakar ini rumah. Lah, Eh, kan rumah gua ya. Ya, kata orang gila ini, kamu orang gila ya gila. Pokoknya gua usir lu. Jangan galak-galak apa, Pak? Ini emang Nah. orang kagak punya. Nih, Nah, ini emang sama-sama orang miskin lakunya begitu. Ya. Dia nggak punya, kalau dia punya duit gua dia bayar. Tuh. Ponakan lo. Ah, ini saya udah emang teman saya. Oh, pantas akur. Sama-sama susah. Makanya belajar kaya. Ayo disuruh belajar. Lah, emang udah ketahuan emak tembuhuk. Bapak anu, jadi kita lahir meninggalnya begini. Jangan apa hilang kesabaran gua. Lu mau bayar apa kagak? Lah, pengen bayar mah. Cuman emang duitnya kagak ada, juragan. Ngomong lu kagak ada mulu. Bosen gua. Alasan lu itu lagi, itu lagi. Lah, saya mau alasan bagaimana lagi, juragan? Makanya belajar hemat. Kalau dapat duit 1.000, celeng. Dapat 1.000, celeng. Oh, ntar jadi banyak ya. Siapa tahu lu tiga kali celeng modal. Lah, ini juragan celeng yang mana sih, Bar? Celeng yang lapak-lapak lapak. Ya, gua kata nyelengin gue. Jangan ikut campur dong. Udah Serba salah, gua ngikut juga salah. Emang nggak punya duit, Pak. Iya. Orang Ya, belain orang mamang lu. Bukan belain, saya ini kan Bapak tahu dia udah. Gua tahu lo mesinnya makin gede emang gua tahu. Manggil dia dari mana sih? Lah, kasihan dia, kalau ada duit juga bayar tuh, nyamperin. Belain orang miskin, sama-sama miskin. Belain. Tapi ingat dulu kali gitu ya. Iya. Kapan lu bayar? Eh, iya. Iya. Saya niatnya mau bayar emang, juragan, tapi Niat mau bayar, niat mau bayar. Kapan mau bayar? Iya, nanti kalau ada duit juga pasti saya bayar, juragan. Gua kalau bukan rumah gua kebalik-balikin nih. Lah, Jangan apa, Pak. Ini pegel banget ini. Makanya gue sobek duduk di situ, sialan banget dah. Ada pakunya ya. Apa? Emang rumah orang susah begitu ya, paku pada nancep. Celana lu sobek. Ya Allah. Itu ubinnya ubin keraso. Celana yang mana sobek? Ini, Pak. Itu tanda-tanda bapak lu, mama lu meninggal. Nggak usah pakai dibilang bapak emak meninggal, emang udah kagak ada. Pakai bapak emak meninggal. Udah, Pak, orang kagak punya duit jangan pakai ditangis dong. Kagak, gua lagi perlu. Ya kasihan, Pak, dia nggak punya duit Lu ini. belain aja orang adek lu. Adi dari mana sih, Pak? Kasihan tuh orang kagak punya tuh, Pak. Emang alasan yang miskin-miskin temen lu, saudara lu. Bilangin anu. Kalau kagak punya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nek. Katanya mau nagih, Oh, tuh. pokoknya, Eh, pokoknya, jadi gini, juragan. Pokoknya Saya Eh, Juragan dalam waktu tempo juragan. Pokoknya. Oh, lu lagi diajak ngomong mana? Oh, lu lagi diajak ngomong, meleng deh. Pokoknya. Pokoknya orang mana? Juragan duduk, juragan. Misalnya. Anak saya, juragan. Hah? Hah? Ini siapa? Anak. Oh. Lu pakai oh jelek amat bapaknya. Anak lo. Anak saya, juragan. Ah, bohong ah. Iya, juragan. Boleh lebih anak. Boleh bini saya, juragan. Kapan lu mau nagih kontrakan? Bayar dong lu. Lu bayar nih, lu berangkat. Nagih kontrakan kan? Iya. Gue dikepekin habis kan. Jadi gini, juragan. Pokoknya. Mungkin saya kurang lebih minta tempo barang 3 sampai 4 hari lagi, juragan. Pokoknya. Juragan. Juragan. Mati. Oh, lu lagi diajak ngomong, Pak. Gue melihat muka bapaknya nggak resah. Lu ngeliat muka bapaknya ngeresep. Lah, kenapa ya? Coba. Emang sekaca. Muka gua buat kaca. Neng, bikin anu Neng, bikin kopi Neng, bakal juragan Nggak ya. usah. Kontrakan yang bayar. Gua mau berangkat. Sama juragan gua ngapa sih? Lagi kontrakan. Aku dibayar. Jadi lo nggak mau bayar? Ngomong apa sih? Ya, apa? Iya, bikin kopi Neng. Iya. Jangan, nggak usah. Neng, sekalian buat abang, Neng, ya. Jadi juragan kopinya manis apa pahit? Lah, mana juragan? Ya? Hah? Lu jadi kayak maling ya. Kan ibu lagi ngajak ngobrol. Oh, juragan cepet banget pinggangnya. Ini temennya nih. Ngapa Neng? Kopi habis. Kopi habis. Eh, ya lu mau bikin malu aja, ini kan ada juragan. Apa duitnya? Jangan bikin malu, ini ada juragan. Lu ke warung Posano ngutang suruh gua. Aduh juragan, jangan juragan, lah. Juragan jangan ah, jadi ke siapa juragan ah ya. Juragan. Jangan-jangan tangannya begitu. Beli kopi sekalian makanan kecil ya. Buat Oh, kabar. makanan kecil kuaci. Buat Bayarnya bulan kapan ini? Oh, tadi tiga. Beli makanan kecil ya. Iya, kuaci. Paku payung. Lu makanan kecil paku payung. Ya Allah. Ya beli kopi nih. Sama bako, jangan lupa bakonya ya. Kita lagi kontrakannya enggak. Nggak usah. Jadi begini Bapak. Iya juragan. Pokoknya nggak lama lagi lu harus sama kaki lagi. Yang mau marah juga gua, bukan lu. Tadi galak gua. Lihat anak perempuan nyerebeng kayak. Bener itu anak lo. Itu anak saya, juragan. Jadi sekarang begini dah. Emaknya udah kagak. Jadi Ngapa Neng? Ya Allah. Ngapa? Airnya. Ngapa duitnya? Astagfirullahaladzim Neng. Ya Apa Allah. bisa hilang sih Neng? Itu duit nyarinya kan susah banget Neng. Madi kayak tukang kredit ya. Kagak hati-hati sih. Buset. Lu kayak Juragan ngitung duit. Duitnya berapa duit hilang Neng? Hah? Gila kelebihan lagi dia beli 1 juta. Ya kemarin 1 juta beli apaan? Ya kebangetan amat perempuan. Bilangin warungnya mau dijual nggak beli? Jangan juragan ya, ya. Yo. Jangan jadi ke siapa. Ini kita kapan mau bayar yo? Iya keren. Kayak Chaplin. Galak banget. Jadi gini, Besok rumah ini lu tungguin sepuas lu sampai lu meninggal, nggak apa-apa. Lah. Anggap aja rumah ini rumah lu. Lah, ini apa punya juragan? Saya makan kontrak di sini, jelas. Urusan gua. Ini rumah bapak. Aku bisa. Kalau ngomong pelan-pelan aja, nggak usah pakai kencang-kencang. Gua jadi kaget-kaget dulu, ntar kalau gua cacingan bagaimana lo? Bisa ingat sampai keluar itu. Untung kena mulut. Ini apanya nih? Saya pacarnya. Pacarnya Leha. Temen anak saya. Pacar-pacar. Teman tapi deket. Miskin apa tuh miskin? Mendingan mati. Bayar kontrakan. Kemarin rumah bapak moyang lo. Jangan kebangetan lemes. Ini mau ngilangin ini pak mik. Macem-macem mana? Salah. Jadi bagaimana? Pusing lah kaki. Orang kaya juga nggak begitu-gitu amat angkat kaki. Kaki apa yang ngelipet begitu? Bagaimana kalau anak lu kawinin sama gua? Maksud Kalau lu kagak terima, lu keluar dari rumah ini. Kalau lu terima, lu tinggal di sini sepuas lu sampai lu mati. Maksudnya kawin sama anak juragan? Anak lu siapa namanya? Namanya Maja. Maksud Maja. Namanya Katong. Maja mah palanya botak. Lu maja. Jadi maksudnya bagaimana juragan ini, saya jadi kagak tapi ngerti ini bagaimana sih, Bang? Juragan maksud, lu punya anak kan, lu anak lu tuh. Iya. Kapan lu mau bayar kontrakan? Ini kunci apa dia? Apa kita lagi kontrakan apa? Udah kagak marah. Udah kagak marah. Iya. Lu ngomong aja gua daftar lu. Lu maling motor. Jadi Entar balik. sekarang anak lu gua lamar. Coba itu. Ini serius juragan? Mati kayak anjing boksai ya. Nih ada 10 juta. Ini enggak bercanda kan juragan? Gua orang udah tua masih bercanda. Gua emang udah lama nyari perempuan. Begini gua cocok. Tapi entar bagaimana sama bini? Lu nggak terima? Keluar! Ya, jangan juragan. Terima, juragan, terima. Lu keluar ya. Buset ya orang. Tadi keluar ya. Baterainya nggak habis-habis ya. Galakan dia mah. Ya biasa kalau umpannya habis gitu. Oh, Kan cukup. jadi maksud juragan, juragan mau ngelamar anak saya. Betul. Gimana ya? Ini hari apa nih? Ini hari Sabtu. Sabtu. Iya. Senin nikah. Senin nikah juragan. Ya. Gua nggak mau lama-lama. Oh gitu. Ya. Kawan bininya mati yang mana? Senin, Selasa, Rebo. Lamaan. Senin. Pokoknya ini hari Sabtu. Hari Sabtu. Bagaimana lu jatuh di Senin? Hah? Lu bagaimana jatuh di Senin? Hitungan harinya. Lu jatuh di Senin. Terus ditabrak mobil dah lu. Mati gila lu. Lu jatuh di sana mau ngapain? Beda kalau emang begitu juragan. Kalau emang kemauan juragan kayak begitu, ini saya terima lamarannya. Urusan penghulu, urusan apa, urusan apa? Ini harus dilaporkan kepada istrinya. Yang mana tadi nyari tanah, Sabar. lu nyari tanah. Salah ngomong itu. Ini lagi kontrakan. Apa urusannya lagi kontrakan jadi kawin? Sabar. Punya juragan ya bego. Sabar. Kan tanya kan gua ntar ini. Sabar. Belum pernah diantuk tawon. Ngapa sih Pak? Pulang. Pulang Pak. Bapak. Kalau gitu saya pulang. Gua panggil bapak. Lo. Hari Senin nih Bapak. Iya. Tut aja. Ayo Kemon. Lagi kontrakan lagi mana? Hah? Nggak jadi itu. Nggak jadi. Bener-bener. Ya ini kan kita nggak boleh galak-galak. Kita kan kid zaman now. Udah aki-aki ke zaman now. Bapak, saya pulang, Mbak. Ya, ya pakai ibu lagi. Tadi galak banget manggil ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati.